Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Ӟечбуресь! Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв Италмасысь шоръёзо школаын пиналъёсты уродмонэ вуттэм янгыш муртъёсты шедьтыны но арня ӵоже шимес учыръя кенешон ортчытыны куриз. Тодады вайтом, 7-тӥ южтолэзе школаысь столовойын сиськем 33 пиналъёс кӧтсы висьыса эмъяськонние вуттэмын вал. Югдурез сэрттоно-пертчоно, янгыш муртъёсты кыл кутытоно. Азьланяз таӵе учыръёс медаз луэлэ ни, пусйиз Александр Соловьёв. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Ижкарысь автостоянкаосын герӟаськем югдурлы но саклык висъяз. Кар тӧрлыкъёс соосты муниципал предприятие сётыны куризы. Монополиосын нюръяськонъя ёзэз катрадлыкез тӥян шоры возьматӥз. Кылем арняе нимаз кузёослэн но кооператив стоянкаослэн ыстэм муртъёссы улосвыл кивалтӥсьлэн резиденциез азьын пикет ортчытӥзы. Александр Соловьёв кар кивалтӥсьёсты автостоянкаослэн кузёосынызы огкыл шедьтыны куриз. Ужпумез сэрттыны-пертчыны кык арня висъямын. Туннэ Ижкарысь ялан ӝуась тыл дорын Украинаын улӥсьёслы дурбасьтонъя митинг ортчоз. Отчы пыриськыны быгатэ котькуд мылкыд карись адями. Митинг кутскоз 18 часын. Тодады вайтомы, Украинаын улӥсьёслы дурбасьтон митинг Ижкарын ортчиз вал арня талэсь азьвыл. Соку ялан ӝуась тыл доры ог 3 сюрс адями люкаськылӥз. Люкаськемъёс Крымын улӥсьёсын огкылысь луэмзэс веразы. Сыӵе ик мылкыдын калык люкаськоз туннэ но. Тодады вайтомы, Крымын улӥсьёслы юрттэт сётыны мылкыд карисьёс понна шаерамы нимысьтыз счёт усьтэмын. Нош Кун Кенешысь депутатъёс Украинаысь нылпиослы юрттэт келян сярысь огкылэ вуизы. Туннэ элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерстволэн коллегиез ортчоз. Ёросъёсысь гурт удысысь ӧнерчиос но кивалтӥсьёс люкаськозы Завьяловоысь ёрос культура юртын. Ужрадэ пыриськоз Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Коллегиын элькунысь агропром огетлэн кылем арын ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы. Озьы ик толлы быдэстыны ужпумъёс юнматозы. Кылем ар гуртоос понна капчиен ӧз сётскы, но огъя мийым но элькунысь гурт удыс азинсконъёсын ужаз. Та дыре гуртоос мукет сюлмаськонъёсын уло ни, матэкто тулыс бусы ужъёс. Элькун ласянь юрттэт туэ но чакламын. Ижкарысь гурт удысъя кун академиын туннэ студентъёслэн сяме пыӵам конференцизы усьтӥськоз. Ужрадэ пыриськозы Удмуртиысь но бускель улосъёсысь гурт удысъя вылӥ дышетсконниосысь студентъёс. Конференция кыстӥськоз ньыль нунал. Гурт удысысь ӧнерчиослы дышетскисьёс агропром огетъёслэн пӧртэм ӧръёсызъя эскеронъёссэс возьматозы. Докладъёс луозы агрономия, агроинженерия, зоотехния но мукет удысъёсъя. Ваньмыз ужъёс агропром огетэз азинтонын выль но пайдалыко луо. Конференциын 50-лэсь уно секциос ужалозы. Йылпумъянъёсъя студентъёслэн наука удысын ужъёсынызы бичет поттэмын луоз. Устозэ егит дышетӥсез быръизы Можга карын. Отын дышетон удысысь егит ӧнерчиос пӧлын ӵошатскон ортчиз. Конкурсэ пыриськон понна соос дышетон проектсэс дасяны но улонэ пыӵатон сярысь малпанъёссэс вераны кулэ вал. Арганэн мылысь-кыдысь шудӥсь егит дышетӥсез Григорий Чирковез Можгалась 10-тӥ школаын ваньзы ярато. Школае мынон сярысь Григорий Можга педколледжын дышетскыкуз ик малпаз. Практика ортчыкуз егит ӧнерчилы нылпиосын ужаны туж кельшиз. Кырӟаны дышетсконэн гинэ Григорий Чирков ӧз буйгатскы. Покчи классъёсын дышетскисьёс понна нимысьтыз ужан тетрадь дасяз. Таӵе проектэн ӵошатсконэ пыриськиз. Кылдытӥ тӥни таӵе тетрадь ужан, кудаз вань темаос, нырысетӥ класслы тетрадь, со кылдытэмын, шуом, соин мед тодозы кылзэс, мед тодозы удмурт культуразэ, культураез. Соин темаос кутэмын ФГОС, али выль ФГОС системая. Ужан тетрадь вылэ пыриськыса, радъям урокъёс нылпиосты элькунысьтымы крезьгуро дуннеен тодматозы. Тетраде пӧртэм тестъёс, суредъёс, малпаськытӥсь ужъёс люкамын. Бичет удмурт кылэн но берыктэмын. Таӵе уженыз Григорий ӟуч школае пичиен-пичиен удмурт кылэз пыӵатыны тырше. Даже удмуртъёс гуртысь но лыктыса, удмурт сямен нылпиосынызы уже уг верасько, и даже гожто ни ӟуч шуса. И удмурт кыл вообще уг кылӥськы ни, особенно пиналъёс. И вот со понна тау кулэ шуыны Григорий Сергеевичлы, со та ужез, удмурт кылэз дышетонэз, удмурт кылэз азьланьтэ. Удмурт кылэз карын дышетонлы сӥзем уженыз ӵошатсконэ пыриське Наталья Павлова но, Можга карысь укмысэтӥ школаысь дышетӥсь. Удмурт кыллэсь шер чузъяськемзэ валаса, нылаш «Вордскем кыл» эшъяськымонэн нимо нимысьтыз программа гожтӥз. Со улсын пичи классъёсын удмурт кылын пӧртэм ужрадъёсты радъяны чакла. Программаын луозы милям творческий ӝытъёс, концертъёс луозы, видеопрезентациос, озьы ик нылпиослэн выступлениоссы, нылпи садъёсын, школаосын удмурт кылэз ӝутоно шуыса, сыӵе проект мон гожтӥ. Егит дышетӥсьёс пӧлын ӵошатскон азьланяз ужаны кужым сётэ, ӧнерчиосты дӥсьтӥсьгес луыны дышетэ. В этом конкурсе принимают участие девять молодых педагогов. Любой конкурс для каждого педагога — это, конечно же, его проявление его творческого начала, творческих способностей. И я думаю, что это толчок для их профессионального роста. Конкурс йылпумъяськем бере проектъёс уз ворсаське. Котькудӥз улонэ пыӵатэмын луоз. Юрттозы дышетонъя управлениысь ӧнерчиос. Соос егит дышетӥсьёслы со пумысен кыл сётӥзы ини. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуюись люказ азьветлӥсь егитъёсты. Кылем ӝутскон нуналъёсы тазалыкез юнматонъя «Дзержинец» лагерьын егитъёс понна сяме пыӵам семинар ортчиз. Со ёросъёсысь но мукет улосвылъёсысь азьветлӥсь егитъёс понна радъяз шундо огазеяськон. Семинарын кенешон, кылдылӥсь шуг-секытъёсты сэртон-пертчон сюресъёсты утчам сяна, егитъёс понна тренинг радъяськиз. Кызьы команда кылдытоно, валче ужрад дасяно но сое пумозяз вуттоно. Вуюись шундо огазеяськонлэн одӥгез проектэз луэ. Со быдэсъяськем улсын шундыос интыосын ужаны азьветлӥсьёсты будэто, мукет улосвылъёсысь удмурт егитъёсын кусыпъёс юнмато. Но та милям вот одӥгез тоже резолюцие гожтэм малпанмы, кызьы ке но бугыртыны улосвылъёсысь егитъёсты. Тани ми верам ни, Башкортостанэ вуылӥм шуыса, мон ачим вуылӥ Полтавае, Украинае, тани ӝоген чакласькомы Нижневартовске мыныны, озьы ик выльысен Башкортостанэ мыныны, кызьы ке но со кусыпъёсты юнматыны, муромытыныгес. Соосын данъяське Россия. Сочиын йылпумъяськизы Паралимпи шудонъёс. Шумпотымон, Россия командалэн тужгес но трос вормонъёсыз — 80 медальёс. Медалистъёс пӧлын Удмуртиысь но спортсменъёс. Туннэ ӝытазе соосты аэропортын сӥё-дано пумиталозы. Тодады вайытом, Паралимпи шудонъёсы Удмуртиысь тямыс спортсменъёс пыриськизы. Следж-хоккеистъёс но куасэн бызьылӥсьёс. Соос сизьым медальёс утизы. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.